Hello, welcome to Mainichi Nihongo. In this video, you will learn the Minna no Nihongo Lesson 30 Vocabulary List. Minna no Nihongo JLPT N4 Lesson 30 Vocabulary List. 貼ります。 Put up, post, paste. かけます。 Hang. 飾れます。 Display, decorate. 並べます。 Arrange, line up. 植えます。 To plant. 戻します。 To put back, to return. まとめます。 Put together, sum up. しまいます。 To put away. 決めます。 To decide. 予習します。 Prepare one's lesson. 復習します。 Review one's lesson. そのままにします。 Leave things as they are. 授業 Class. 講義 Lecture. ミーティング Meeting. 予定 Plan, schedule. お知らせ Notice, notification. ガイドブック Guidebook. カレンダー Calendar. ポスター Poster. 予定表 Schedule. ゴミ箱 Trash can, dust bin. 人形 Doll. 花瓶 Vase. 鏡 Mirror. 引き出し Drawer. 玄関 Entrance door, front door. 廊下 Corridor, hallway. 壁 Wall. 池 Pond. 元のところ Original place. 周り Circumference, around. 真ん中 Middle, center. 隅 Corner. まだ Still, as yet. リュック Rucksack, backpack. 非常持ち出し袋 Emergency bag, survival kit. 非常時 Time of emergency. 生活 Living, life. 懐中電灯 Torch, flashlight. とか And the like, such as, and so on. 丸い Round, circular. ある A certain, some. 夢 Dream. 嬉しい Happy, glad. いや Disagreeable, hateful. すると And, then.
覚めます。 To wake up. Thanks for watching. For more videos, please do support my channel by subscribing.